Mulai tema di tuata di hunau parsanga pihami amanami inanami songsoni amang inang parladu nami adorang sota mulai Natal ama ni huriat tadi bornginon upasataima hata huhasisian ketua panitia Natal ama huria HKBP Resort Jeruju tikion pasatain tu amang hutasuit mulate sian hami panitia Natal ama HKBP Jeruju medok mauliate tudamang do dainang narapak hita di parsaurata di Budarion ima di Natal amani huria HKBP Jeruju mauliate ma amang inang di haroro muna suak sawani nang di inang dot amang pangulani huria mauliate amang inang di pakobasyo muna ima di Natal ni ama apala di Budarion lumobi ma tuamang padita naung makobasi dot memfasilitasi ima acara sepatu pot Budarion dono nami do mauliate amang songon hata huhasi sian hami mewakili amani huria HKBP Jeruju dohonon nami ma selamat hari Natal ma dihita amang inang Tuhan memberkati mauliate. Salam. Urian itu hatta adrak sota mulai parpungata prasaron nabadia palatikion jumulo mahita martang yang bidi baga sarwata martang nahom mahita pasaton pungata tuhatta sadi bagasan pangaramationa martang nahom mahita amin. Hurian itu hatta sadarion ima pesta Natal ama mamestahon parningotan hadu tubuh itu hatta Yesus Kristus alani upasat hami matu hita saluhna selamat hari Natal marpungudo hita noaeng makka malatehon balgani holong ni roh hari debatatu portibion alaroi bene peluh kita marhite anakna Tuhan Yesus Kristus alani marede mahira. Tuhan doi bana sing surgoi
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi purbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Gabi daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hidahami hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada sian amai. Gok asni roha dohot hatuaon. Haleluya, martangiang mahita. Ale amanami, amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di Bethlehem. Sai pinuji magwarmu na badiai, ala nau ditikirho hami bangsom, ditugu-tugu do hami, naholakian sian ho, gabe saor muse dohoto. Gok halalas ni roha do hami alani, sai jalo mahamonate ni rohanami, nau kilopotmu marhit-hite anakmi. Amen. Saluhdo di topa debata langit tano laut do nasasina di topa do dohot akka suasuanan parpahanan dungi jolma saluhut nai majai do marhite sian habis tarat dohot haguguan ni debata di bagasan huasona nabadiai nuaing tabegema pangatui sota sitong taringot tu panopani. Masai uli saluhut tinopani debata, akka dolok dohot rura, akka suasuananna na rumah rata, saluhut nai dipatuduhon hinaulini panopaun ni debata. Tung naso hadodoa do parminotoanna, bohado ulaningi, songod dia do dibahed debata manopa nasana adongi, sia dia do bahan manang alat ni debata laho manopa saluhut nai. Ia panopaon na pinatupa ni debata songono doi. Dada marhite-hite alat manang ula-ula debata manopa. Ai dada songon padde debata manopa nasana adong alai lobisianido. Holan marhite hata nasa bingdo mabahen majadi saluhutna. Molo didok debata jadi mahona tiur jadi do. Songonido sude sadok molo didok debata jadi majadi ma songon na didok nai. Ido tutu tung halongung ado panopau ni debata. Aindang sian na adong debata manopa. Alai sian na adong do gabi adong. Alai sian naso adong do gabi adong. Indang adong naso tarpatupa debata. Akadia ma natinopanai. Dimulani mulana ditopa debata ma langit do tano. Ditopa ma muse natiur. Digoar debata ma natiuri arian. Jala dibayad debata ma parserangan natiur sian naholom. Goar ni naholomi borngin. Di hari paduahon di topa debatama hajak kajang di persitungaan niaik.
bahen persirangan niaik tuaik. Diari patuluhon itu pada batama tano manang darat asatarida nama hiang. Jala perpunguan niak kaik di guari malaut. Jadi di patuhot tanoi ma duhut-duhut dohot suat-suanan namar parbue tudus tumasamna. Di hari paupaton di topade batama panodang dihajak kajang ni langit asal sedangi tanoon. Di hari palimahon di topade batama akadeke dohot nasa namar hosa. Aka nama jilir di bagasan aik. Rodi nasa pidong martonga-tonga langit namar sibuan masamna. Di hari paonopon di topade batama jolma tumiru rupana tudos tu pangalahona bawa dohot boru-boru nasida di topa asa dirajai sadok tanoon dungi di ida de batama sude natinopanai nungga denggan situtu. Dungsun di topa debata nasa na adong. Maradian do ibana tutu sian nasa ulawan panopaon. Alai dang maradian ibana sian ulawan na. Terus do debata mangulahon akana denggan. Narikot ningoluta. Di pasu-pasu do hita saluhut na. Tapuji jala tapasangap ma debata nang manopa hita do narikot di hita jala di pasikop do mahite pasu-pasuna di ngoluta atong taindehon ma puji-pujian di debata sian nasa rohata. Digijang ni rohaido marhabangsa si bolisi lao mangai laila jolmai asalam takang jalan mangalosi patik ni debata pakohorna gabe uhum di debata ma tapai uyut ma liturgion. Mas saya sonang jala denggaddo inganan di jolma na perjoloi
di bahai debata di porlak edeni. Dang adong nahurang sikop do sude di para di debata di jolma na tinopanai. Nuaing tabi gema mula ni dosa dohot pangonai na tu jolma na perjoloi didok di bibel tai uluk dona pauto jolmai gabe dibuat jala di pangan si Hawa perbuai ni Hawi laos dileot tu si Adam ia perbuai ni Hawi ima perbuai ni Hau napa dipasit tongan ni porlaki nasobui jamaon ni apalagi ma panganon didok debatado unang pangan hamu sia ni jala unang jama hamu asa unang mate hamu alai tung masai bisu do si bolis manga lea jolmai asa manudali debata disuan hon si bolis ma roha diri tu jolmai gabe pia matana marnida laos dipangan gabe merdu sama alayang genuaing dang adong besongon uluk dohot perbueni hau songon atas surati alai Panginoon di dosa ido di hajol maon sa tutikion nama bahen uhuman di debata ia gobaran ni perbueni hawi na di persitongan ni porlak edeni nuaing ima hisap-hisap manang hinagiot ni perdagingon na saitoktong mangalaw sipatik aturan dohot hata ni debata. Alai tadap do parulaon ni daging ima permainanon hahodaron pergadobuson hasi pelebeguon hadatuon permusuon perbadaon pangiburuon lesem teal rimas ungut-ungut doho akkana sotama diadopan ni debata. Ia si Hawa gabaran wang ima aka perempuan manang ina na sojolo marpanukut tu si Adam sindoduk nai atik penang pinadomuni debata nasida jalanunga di aturon bawaido jalanunga di aturon bawaido uluni rumah tangga songon Kristus uluni huriai. Di baheni dang denggan boloso jolo marsi sukunan laho membuat keputusan di rumah tangga. Ai ido bosir nasesega ni keluarga. Songon ido ngolu ni marhuria ikos sukunon jalan duduk kodo aka aturan di huria hobar tulomoni rohani debata. Nang si Adam pemardosa do alai dilo si bana do si Hawa pulig gawe muradi husibiak kasibulis. Saya totong mamarsada ni roha ama dohot ina jalarak mangula asan dada mura di palidak-lidak akka perjahat nalau manegai parmatanggaon rap retama ama dohot ina dohot yanak konna tu gareja asa unang diujunya kasibolis. Amin.
lam di patuduhot debata do tujul mai holong dohot asin rohana di parbalga do haroroni si pelui laho paluho jolmai sian ihot ni si bolisi tabi gema liturgi patuluhon nunga mandate rohani bangso paimahon haluaun sian debata ay terbuang do bangso Israel alani dosa anak Masyol bangso Israel mulak tugona pasogitna tuhuta Jerusalem. Asa sumuang muse marsaur nasida di bagas joro. Sahirana di tadi debata do pakilan nasida alani i mai do bangsoi di haroro ni Mesias si paluai. Rodo hatani debata tu panurirang Jesaya madok apuli hamuma bangsoki ninna debatamuna hata apul madok hamu turoha ni isi ni Jerusalem jala johon hamuma tunasida nunga marujung parukilonna ainunga salose dosai ainunga di jalo sian tangan ni Jehovah silopit dua sikat ni saluhut dosana Rodo hatani debata tu panurirang Jesayas madok tuksura rara dosamuna songon abit bunga dap botardo bahenokku songon itak nak perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse di ari nasa sadai sogot uli jalamar mulia tunas ni Jahoba gabe huhut uli marparbue ditano diaka nama lua sian Israel Ay dada pikiran munai jalan dada dalam muna akadalaku ninna Jahoba tagad diperpiar ni muruku huta buni hoddo buhiku satokin marado pokok alai marhite dengan basa saliling nililing na asyaku ho ninna Jahoba si padua ho Alayang goho huta Betlehem Eprata mamemet hudo honian yang go pola jujuron tuakka huta nama ribu-ribu di Juda. Habe sian hodo haroro anna gabi panggonggom ni Israel. Jala akka haroro anna sian na hinan sian akka ari na robi saleleng ni lelengna. Idama gabe-gabian masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala banon nama warna Immanuel hehe maho marsinon nang maho ay na Roma panondangmu jala hamuliaon ni Jehovah bicar di atasmu alai pauli hamu madalan ni Jehovah patigor hamu diadaran dalan balobung ni debata ikong gohan do nasa rura jala pati pakon nasa dolo doho butul jala gabe na horno do na manakok tuat jala gabe rura do tanggurung ni dolok ay nunga tubus dihita sada poso-poso dilema tu hita sada anak papertu abaran do sogot harajaon jala bainon na guarna si partahi halongangan si ulu balang ni debata ama saleleng ni lelengna raja hadameon alai jonjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gugu ni Jahoba marhite mamuliaon ni guar ni Jahoba di batana jadi mari kan manasida ay timbul ma ibana disi ro akka ujung ni tanoon mari dema punguan korama
tikina hobbar tu baga-baga ni debata taringot si palua na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siatot di porbadia di huta Bethlehem. Dungi Roma ujui paretas yan Kaisar Agustus. Ikon suraton nasa jolma digonggomanna pamilangan perjolomai. Ujudi digonggomi si Kirenus tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph dot si Maria nasian Galilea sian Nazaret. Nakok tuluat Judea tu tani si Daud namar guar Bethlehem. Alasian poparat jala margani si Daud ibana. Pasuraton dirina rab doot si Maria oroan nai nong gabe-gabean. Jadi dina disina sida kok ma ari ni hanguluanna. Di tubuh ma anak buha bajuna di borhos ma di peyakom ma tu bagasa penggagatan ala so adong inganan na asing permiaman na sida. Jadi adong mamar borngin di ladang na di sini akka permahan mangingani pinahan na sida. Jadi didapoton sada suru-suruan mana sida. Jala marsinod dang masangap ni Tuhani humaliang na sida. Gabe mabiar situtuma. Alai didok susuruani ma tu nasida unang mabiar hamu ay barita haralas ni roha godang doh buat tuhamu parsaulian ni sadok bangsoy. Ay nung nga tubo di hamu sa bornginon, di hutan si Daud si Paluay, ima Kristus Tuhani, on ma partinada di hamu, poso-poso do dapotom muna, na binorhos peak di panggagatan. Hatsit nai tutu natinaw ni si Josepi, tarlumobi ma si Maria, nong gabi-gabian, alay ikon oluan na sidama parita ni Kaisar. Jala mardalan masay Daud jala maul situtu si dalanani buasa ikosongoni ai tohodi hasit alai unang ala tuha porsiauta molo ikon songoni si taonon si Joseph dohot si Maria alai laos disido sakap hatuaon ni debata di perdalanan na tu Bethlehem ido masa hasahaut ni habagabagan marhite te hatu tubuh ni Yesus Tuhan si padua hita. Sasitong na masay mauldo siya tu pikiran jaladang terjaloroha. Hape lasongonido di bahid debata dalana jala hurang terjaloroha do. Buasa di inganan nalea hatu tubuh ni si peluai di barani pinahan. Ay songon timbo ni akka langit siyan tanoon, songon ido tumimbo akka dalakku siyan dalan munay, jala akka pikiran munay ninna Jehovah. Alani unang manigor, maralo tutu rohatta, molo pe songoni di bayan di bata, nang di padalata nguluta pe, molo masa pangunjunan dohot parukilon, unang pitor mandele. Atik dalan ni di bata do lahu mambayan hasonangan dihita. Tapuji magwarna namar mulai. Amin. Di pangiduhay ma tiki ngerang pagalak lilin di amang pendita ta amang pendita biti pasaribu utusan parhalado inang situa ha buru marpaung utusan amang MC Majutak buru nababan utusan seksi amang S Sitorus utusan siap punguan kor amang S Nababan utusan sian Dewan Konionia amang situa P Nadia diwakili
Amang uta julu mak, amang situa uta julu. Oh, amang Simorakir, utusan sian ketua panitia Natal, amang TH Uta Suit. nunga roh jala nunga marsau ribana dihita nang dirohata ahado pakor horna molo sai burju hita manghutton ibana dohot mangula lomoni rohana takasma tapait ihut liturgion martua manapo gostondi ai dinasida do harajaon banu waginjang burjuma ibana mangulahon lomo ni rohani debata asa di pamora ibana martua mana marsak roha
Aisyah pulo duna sida. Benget maroha jala sabam manaon akka parukilani. Apusan ni debatado ilusian mata nasida. Mertua ma nalabok roha ay tianon ni nasida do tanoon. Halabohod do pau button rimas. Jala hahilas sononna hinadiak ni hadameon. Martua ma namawas male mida hati goran. Ai si pabusuron do nasida. Jalon nama jaladayon nama dengan bahasa ni Jahoba. Martua ma na asiroha ai sia-sia do nasida. Martua ma parroha na yes ai idon nasida do debata. Tatingkaton ma mengulu marsyurupan, mardiakoni sosial, asa di pabusur debata hita, marhite-hite asini rohana nagudangi. Mertua ma sibahed dame, egwarad do nasida anak ni debata. Molodung anak ni debata nasida, marhuaso manasida di sude, hamoraon dohot, hamuliaon ni debata. Taradoti ma hadameo di luatta, di huria nang di tongani bagas tabe, ai ido di halmohon debata. Martua ma na pindah buru-buru ni halak ala ni hati koran. Ai dinasida do harajaon banua gijang. Las marohamuna jala marolopolop, ai gudang do upamuna di banua gijangi. Ai sisongoni do di paburu-buru akka panurirang na jumolo sian hamu. Mertua mahamu molo marhapat tunon hamu tu sasude. Haholongi ma akka dongan habiari madebata jala pasangap ma akka raja. Mertua ma akka nama mio akka napogos akka namartihas napak pangon doho nama pitung asale honomu mangan. Ai baloson di debata ma dihamu rak mangan di harajaon nai. Amin. Mari dema punguan kur ama.
Dame di debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mengaramoti rohanang pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Selamat Natal madihita. Damang dainang nanihaulongan ni Tuhan ta. Hata ni debata di Natal ama huria di huriata di tahun 2021 tersurat ma di Matius bidusada ayat 10 ro di ayat 25 ujahma dihita songonon ma didok disih yanggo hatu tubuni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Joseph idope inana si Mariai gabi-gabiat do ibana siat tod di perbadia adorang so masih padohan dope nasida ala parrohana bonar si Joseph na mangoro si Maria dangadong rohana paurakon nasida gabi ditahi rohana na manaeng sirak kononna songoni alai dinasongoni dope tahini rohana di idama dinipina suruh-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mengalap si Maria gabe donganmu saripe muse aina sia todi perbadia dong nanaing tubuh di ibana tumubuhon anak maibana Jesus do kuarna bahenomu ai poluonna do bangsona sian aka dosa nasidabe masape sudenai asa jupang hinatahon ni Tuhani marhiti sian panurirangna nama dok idahamuma gabi-gabiat do namar bajui tubuhan anak maibana jala bahenonna do guarna Immanuel lapatanna do ngatta madebata jadi dong tersunggul si Joseph diuloi ma hata ni suruh-suruan ni Tuhani saup ma dialap na niulinai alai lau so ditadda pai mantubu buha bajunai jadi digorma ibana Yesus ola nido sah ni turpukta damang aka nama kasuhuton Natal di bagasan tikion sautik agak marporo iba na marnatalon ala ganup tiki iojar do pertikian nama hita namar Natal ai bulan 10 pe diputuson asa bui mar Natal toribaim masa de keputusan di ama mar Natal mahita inna alai gabe tiap minggu mahami 2 hari bahkan 3 hari marguru mangedehon kornaking jala adong dope muse kor ede honoton muse di tanggal 24 jiwa jardo suara ni amaina king songon na sembuni ade songon na marporo ebelagi maiba alai molo sudira ama nomor liturgi na king masuk to korama tak polara songoni pakorhon ni namarede ate eido nanang dohonon dan ngapala na suara na serak ate nanang dohonon au suri memang maju naking marede lau songoni marguru hupikir sautik bibi suarai nunga habigian tu pirum sede manang na pirum 2 batong ma beta-beta on tuak kadongan
naso rodope tarima pengiduan nami. Asa hobar tuhatan itu hata di bagasa tikon soto songon topik ni Natali ima ama namar sahala. Jadi molo tabereng ijoloni acara tai ibadu si topik ama namar sahala. Jadi molo idokon marsahala ada roh. Jadi molo idokon guarna si sahala dia punya roh. Terserahlah dulu itu roh apa. Roh ni opung na do manang na roh ni manang na ise. Alay molo idokon sahala. Sahala ni opukta ngarobe todini opungi. Nabuluni. Jadi molo idokon marsahala berarti punya roh. Punya todi. Jadi molo idokon ama namar sahala ama yang punya roh. Punya jiwa. Punya gerak. Punya visi dan punya misi di dalam kehidupannya. Ama namar sahala. Jadi molo tapai hutihu naking turpuk ada perubahan ama maneng sahala bawa naso marsahala gabi marsahala ima si Joseph naking tiki bagaimana berita ni si Maria naung gabi-gabian gabi merdua roha ibana baru naik jadi dobi alapok kui hera-hera songonima ala idung ro todi ni debata maneng suru-suruan ni debata marhite-hite nipi ni ibana itu arong ma perubahan di mana ima marsahala martodi todi habonaron todi nasiat debatah gabe di jakoni bana ma si Mariai gabe inat tajabuna maneng gabe sinodukna omma naboy beringotang perubahan di sahalak ama naso marsahalahian gabe marsahala pengaruhna toddini debata. Jadi nang naboy HP karang-karangon di bahasa songan namar sahala jauh pa tiga-tiga jo pardalaku. Jalahu pa bongor-bongor jo suaraku. Oi, udia ho. Kan? Ipa bongor-bongor suarana. Manang songon na ipasangap-sangap pahiana. Belum tentu. Alay molo nunga miyan toddini debata di sahalak ama pasti ma cahaya Tuhan akan dipancarkan dari wajahnya, bukan hanya dari wajahnya, tentu dari tingkah dan perilakunya. Jadi molo taber naking akka jamita nata jahai manang nata pasahati adong bido refleksina di si akka ama doho ina naing masa dalanan naing masa urdot naing masa laka dohot akayanakon laho memuji pasangan goar di debata ido sahala ni sahalak ama boy imana memimpin sinoduna manang perdijabuna memimpin ianakonna jonok tu debata Oma amana marsahala. Jadi belum bersahala molo sahala ama olam menuru inatajabuna mana yang anakonna merminggu martangi aku sebelum makan. Tapi ibana pedang martangiang dang merminggu yaitu belum bersahala dang martodi dope dang todi hamau dope. Jimulo ni panok notad do na dihabirang tahun na raji-rajinan amana ama dihalahi martangiang. Lima hari sedari ni bereng kan rajinan. Habe molo ama di HKBP setiap dia kamang na rajin amang tahewan ama na ngamau ni naro. Ni bilangan saunari isi do nagumudang ison ama do manang na ina ta absen kurang sa ina do piyong gudang nak penatal ni ama. Ima jolo seda olo tayo tong noeng na naroon. Biga hudulan mahita na yung amon, opat tison.
heliopat saplonom bamulutu pudiat tabering majunni aka inai hati jadi baharu tutuin narohama alai jami tau dak tuhamu binian tu nasoroi namanya hati jadi buama dohonon naing do say pinasahat hatan itu hani tu aka ama samar sahala mempunyai cahaya mempunyai roh bergerak di tengah-tengah kehidupannya asa gabi partodi ima todi nabadia dia kamanami di son posma rohanami hami pedita maneng hami perhalado do seksiama babui manya tapuk kamu se dua korama nama dua dok kamu macau nama dua pita huang mati na ngadong hian korama na songon na muda dope baru akka kegiatan amainian boy mardala do dengan asai turterida sahalani ama di tonga-tongani huriato terida ima todini ama na selalu menggerakkan keluarganya untuk memuji nama Tuhan. Posdoro hatta di si pasu-pasun itu hatta. Joseph dia mampu dengan kuasa roh Allah mergugu imana nang pedi cai halak nang pedi hatai halak nang pedi rehei halak ewaro ho Joseph jalom mudopi ala nunga todini debata di ibana miyamma di ibana sada pejuon ni debata nazala onna dosi Maria gabe istrina maneng ripena jala tubuh gabe-gabean sada anak namarguar Yesus didokor di sinaking dang masih tadado penasida paima sorang apatanna dang gabe berhubungan suami istri ibana pasobului songoni dumpe lahir Yesus gabe be adong persauran hapurtibio disima pajuoni jadi moi mata bereng disi perjuangan nih sahalak ama menjunjung keluarganya untuk memuji nama Tuhan marsahala mahita siaka pertangiang, siaka perminggu, siaka hata, nati kos di tonga-tonga ni nguluta. Songon pernguluan ni si Joseph. Memperjuangkan nang aka keluargana di tonga-tonga ni nahumaliang. Pergumulan-pergumulan keluarga, unang ipasobuak ka ama, holan ina memikiri ih. Hita lau tukuri tua misalna, papuas na di roha marede di si ape ina se marsa wadon se na daung be ama na marsa hala sauduran salaka laho pauliulihon keluargana di ganup perdalanan ni ngoluna amin martangiang mahita debata jahuba hujakon hamido hatutubum di roha nami, di pikiran nami, di huria nang di bagas nami be. Pala di partikianon hubahin hamidong sada perayaan Natal nani hasuhuton ni ama di huriang marhiti-hiti Natalon hubigi hamido sinakapamu di tonga-tonga ni ngulunami. Perdosa do hami, alay di lehokodo baga-baga. Jala di lehoko anakmu nasasadai. Tubu tupur tibion tuhasiang anong. Lahong manubus sami. Jala nunga tubu bi di roha nang di pikiran nami. Gabi tubuh mahami marhiti-hiti Natalon marhiti todim gabi sahalak ama namar sahala di tonga-tonga ni pergulumiton ni ngulunami
terlumobi ma di tonga-tonga ni keluarga. Nasa itoktong mamaritahon barita nauli. Nasa itoktong pasangapon guarmo. Nasa itoktong mabeta-beta sudi aka keluarga. Tuha sangapon ni guarmo. Marhiti-hiti na martangiya. Todimima Tuhan nama pergogoy ama di huriam hakabipi jerujon. Asa margogo nasida. Patubahon no bartulomon ni roham. Molo wigil hamipe. Ikunadong parsaorat di tonga-tonga ni ama. Homa napatukoni. Asang giyam marhiti-hiti marsanga guarmo nabadiyay. Pergogoy ma akaina na madungani ama di tonga-tonga ni keluarga. Asa setoktong marlabok ni roha. Asa setoktong di bagasan hapat tunon. Toktong di bagasan hasatiaon. Rapa dohot ama. Laho mangalugahon perdalanan ni ngulu. Di hasyanganon. Di bagasan todim nabadiyay. Asimaroham Tuhan. Di patupa natal amaudo. Ima diakoni sosial. Tuaka ruas ni huria namar sahid. Aka ama nang dohot aka ina. Sian asini roham doi na pinatukmu ama patupahoni. Di basa nasida pilihan na gabe mangurupi ruas ni huria. Dang sadia Tuhan. Alai marhiti-hiti disungguli ama ni huriam do. Saluhuna ruas ni huria. Na dapat diakoni asa sa itoktong nasida martangiang tuadupam. Jalamangido hami Tuhan asa lehom mahamalumon. Diama nang diina na marsahit di tonga-tonga ni huriam. Posdo rohanami Tuhan. Nasa itoktong do pasada ommo rohani akaama di tonga-tonga ni huriamon. Pauliulihon huriam tau sangap di guarmu. Asimaruham marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami. Amen. Maride mahita. Laos tapapungo mapilian. Aku
pelianta. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni salut seleho-leho na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami maselanomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gawi uak na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa perhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajom mutonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buai maruan nami marhite todim. Asalam mutadahami godang ni sileo-leom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita mangido di tangiang alea manami. Sesama dosa nami son panesa nami. Di dosa di dengan namar dosa tuhami. Unang hami tu giyot tu pangujunan. Walu mahami sian pamago. Ayhorna punah. Do tegugun. Rodi hasangapon saliling dililingna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani debata amatna. Do persauran ni tod di perbadia mana mangaramoti. Dohot nama masu hamu saluhutna. Selamat Natal Madihita. Pinasama mo sa ito protokol. Jadi di hita darlumobi di amani huriata asata paudul sangsoni di hamu amanami inanami remaja naposo nau parsanga behami. Selamat Natal masian amani huriata upasatame tu tonga muna saluhuna. Di patupa panitia dung sidung acara no makan bersama hita. Jadi do teh kopi arong do. Di pangidon non tu panitia khususnya dia ka ina nami minta tolong asa dipersiapkan non pembagian nasi kotak makan bersama. Mulai tema di tuata di Natal ni amata huriata boringinon boy merdalat denggan jalasian dos niroha sehati sepikir amani huriata boy patu pahon songon hobar nong ni pasak ni amang paditan akin boy patu pahon diakoni sosial tu ruasta na dibagasa parsahitan anggiat di tahun naro lam tu sadana hita amani huriata patu pahon na uli na denggan di tonga-tonga ni huriata maritai asa tauruti acarata pasatami partikionon tu amang ketua seksi ama AKBP Jeruju amang S Sitorus Bur Simangucong Madok Hata partikionon pasatami itu nasida. Parjulu meta bandak mulai itu hatta amat tadi bata. Siala asiono tolong ni rohando hita bui marnatal sadarion. Hami songon sian seksi ama. Sudah hita narong di son ama ina napo sobulung dok dak danap. Mengucapkan selamat Natal Madita salukna. Selamat Natal Madita salukna. Puji Tuhan ma tapat satu tu hatta. Terluobi dia sendiri
Lima ada salpu au kecelakaan, jadi ya puji Tuhan boi paju pang dot kita selalu una. Alana songon au pribadi malungun doroha marnatal amon. Odo pe hubereng naga torop. Moliate madi hamuna sudi aka ama nani udang nami mar liturgi. Bohi tanya songono setiap tahun moliate gudang. Lalu lobi dah kaina na mendorong aka ama sabui mar liturgi di bagasan Bornginon. Tok-tok mai tapan moliate. Songon pesan Natal sian hami topik di bagasan Bornginon ima pesan Natal dan pesan moral sebenarnya tu hiton. Amanah marsahala. Boleh dokon amanah marsahala luar biasa. Amanah marsahala ima jadi ama jadi imam seluhutna. Bui mana jadi guru, bui pencari nafkah, bui pembina anak-anak. Sudah mai imam kuala namar sahala. Jadi anggiak mah dihita salu nak kaamon. Kalau mau bina dong di song saya marsahala mah hita salukna. Amin. Jala dihita pe saluhutna agama. Saya rajin banyak kita berminggu. Alam boleh ni bereng do memang setiap minggu. Saya gumodong doa kaina. Jadi pangidom mai ngai pangidom orang pendeta nak kania. Asalam mana tu rajinna sudah. Jadi tuang pendeta pe moliate. Tupar haladu sudah mah hita narung di son. Selama sebulan dihita latihan. Ya puji Tuhan bisa berlangsung dengan baik. Dengar do Natal bol hubere. Dangon na hurang tupado sudah. Dari bakas Bornginon tapatu pado diakoni sosial tuak kadongan na marsait. Renge kadong liling marsait. Dia mau lihat madu tutu katua kadongan na menyumbang si partisipasi tu hita selalu na asabu hita bar diakoni. Dope hita bar diakoni na huwoto. Na tada sal budang bar diakoni hita dope. Jadi mudah-mudahan setiap tahun kita bisa berdiakoni. Asalam bu hita mengajak kadongan. Nasahuriau bui mal minggu setiap minggu. Buti macam hai moliate masalah hubu dokon. Selamat Natal Marita selalu. Moliate, puji Tuhan. Melihat mak di amang ketua seksi amak sabil di parade mah diamu ina nami minta tolong asa dibagi si panganota ale parjuluman no di buah namang pedita ale mengaradi namamu siap belakang mah baik kamu parjulu dia ka ina remaja na poso enggo amau parpudi mak siap belakang maju dapur du sudah amang ketua lo disiap pon panitia do amani huriata 200 kotak dapur du sudah molo adong anon naneng merede boy tampil tujulu subang noni aita tu ita don ama terus amani ana liturgi nakin silakan sumbangkan lagu nungabe jadi ni pasama tu amang pedita membain tangyang marsipanganon tapahoma kamang kenang martangyang mahita jahub